Buka mulutnya. Dia mah serem mainannya batuk-batuk. Lu kenapa batuk-batuk terus? Ini kayak ada yang ngelitikin. Salah. Karena nama lu Dustin. Kenapa? Lah, kenapa? Das itu debu, kemasukan debu dia. Iya. Ganti nama lo, jangan Dustin. Iya, airnya tertanam ke gue ya. Saya cek dulu ya. Aman sih Pak tadi kayak. Enggak. Kamu dari mana aman coba? Lah, darah normal Pak. Bukan itu. Apa? Enggak. Gimana komandan? Apa Pak? Aman sih. Aman ya? Masih di bawah rata-rata. Aman.